Dila ndimba de gapana nente magafana na yenyanga Betila. Makwanya Viokale. Dimba de gatumina ngafana na yenyanga Dila ndimba de gatumina nente la fana na yenyanga Betila. Dila ndimba de gapana nente magafana na yenyanga Betila. Sélection. Kiambote kieno nkango wa Kongo diantotela mono wa mwaneno mono wa lekeno mono wa kungeno Maria Masamba gizididiaka mulungu kya unu kya lumingu totuma kubika asivumu moke na mwamundingeto ya Kikongo unu baba sanda vadwina tumokenena emoko kietu kya lungu kya unu kanji tetito yantika Pobanga vo mtete efunda dia matondo kwa tata Nzambi utuvene dia kumavimbi utuvene mwela utuvene dia kangolo asivo vamonana yeno dia kamulungu kya uno idina vo kiambo tekeno kwa yeno ontono kuta kutulanda kulokole kyaki ye kwa ndonga onzo ni kuta kutulanda kunima ituvene kikilu kiambote uno kya lumingo ilumbu kikilu tatoma kubika basi mokena mwamundingeto ya Kikongo kiaku kiangani wao kikilu mono toma zoli lango fogela kiaku kiangani Kikongo indingame dinavo yatoma kuza kudisunzula mwamu ndinga ya Kikongo idinavo kiambo tekeno diaka utata Nzambi katuvana diaka umavimbi katuvane ngolo ka tulunda kalunda mpe umakandame tomaonto no mpasivo tuizanga kaka mokenena mwamundingeto ya Kikongo kiambote kieno lumibu lwambote kwa yeno onto no fuku wambote mpe kwa ndonga onto no utakutulanda mwamulokole kya kikadi efule ankaka vukubuiti dingi kalaste mufuku bena kancho eto kwa kutwa kinu tete omumweni indinavo fuku wambote kwa yeno onto no lunakalavo kubuiti dingi kala muini wambote mpe kwa yeto onto no ke kakwa buiti diko idinavo tuluvene kikilu efunda dia matondo utata Nzambi okuzulu kafuanda kakavana kunda kiani vana kalendi katudila kwa muntu ko kiambote kiaku kiangani didinavo kinampe mono mosiko nzenza mengina yandi nzenza melumbu kya unu yani unavo nganga mavimbi ovo nguki wa mavimbi dinavo yani mosiko ni kikilu osinga kudisunzula mpasivo tuyeto onzo no twazaya nkumbwa ni nani kweka kalanga nkasalu kesalanga mpasivo twakota wao munankati kwa amoko kieto kitu neto baba kiambote kyaku tata Paulo. Tomene tonda kwa inja kibeni tomene tonda
mudiambu una wa akembobo unu kyalumingu moko tusinga kala kyao kwetu oso kwa kutia Brazil wamuno tomona mama Mariana Masamba kujui vile kakalanga kwa ku Brazil kinga kukailage kwa eito bandambo batunange muno kwa ku Campina ya São Paulo izingira ke bondambo wena wakati zayanga go kinga bandambo kwa unanga kinga imamma mbote momo otomine kumona kibeni tomine jangala ko yingi tomine jangala ko yingi ochidi wao when tutone dike disunzu ne mono muto chidi wao abo twatikidi embogena ekumbwa me mono Paulo João mvula kamatanu yeya singinanga mono muto wao mono yautukira kuna bata kigingirwa kuna kikele kuna kumuna ya kusupete kuna nzunga ya ndamba kuna wishi uyautukira yatika longo kape kwana yautukira kasi mwene wabo mainga mabanga mungola kwetu matoko baba ya lungisa emvula kumi yenana yakotanga muna kisolai oya kota pimuna kisolai yendanga kuna vita kasi dada nzambi mutu wanene kuna vita pe yenda mbakidi ebimwaye atwikidi kwa ku Brazil kwa ku Brazil yaluaga ko kuna ya mvula ya funda ye makumavua yevua yaluaga ko kwaku basilungize abanga ejo kinganga jasadisange yatu yaiza lwakile kwaku unikampe nge yeze kuna Brazil mama Maria ze kwani yalwake kwaku unikampe yaiza lwaka muyo yongu mvula yafunda makumavua yevua yalongoka pe mambu maukulu matoma kala jambote tatanzambi tusadisi mbakidipe emwaye mwene tomenetanga kwa inja mambu pe maukulu bomo makuba matomene vanga waya kale kwa ku Brazil nzevutuka kwani kuna ngola kasi mwene kwenda talaka ke owane kwa ku Brazil oyamanise kalasi yamanise yoyo kinganga yeza tadisa ale ngati kidisala kwa amepe kwa ku Brazil kuisadilanga yemvangi selu sadisu kwa Brazil yeo wakakadi akakutulandanga kutubabanga watu idi kwaku akwangola kuizanga kwaku ito masadisanga mwe ndam sadisanga kwaku Brazil munaluyalu lwa kwaku ya Hortolândia yeluyalu lwa Mujimiri ezozo embanza zikalanga benandambu inkalanga yabangira enani ekursu pasibo ya tike kala sala ngati kidi sala pe musala nginango chidi wabo imambo momu tomene tonda ko yingi tonda kibenda Tanzambi mumoke na unu yezo mumoke na osa kutumona yezo kutuwa otushidi wabo ingeta tutondele kikilu endonga onto na itomene landa itomene bakisavo otata Paulo João yani unavonganga ama ukima manito wantu yetu wantu nganga mavimpi mayetu wantu yani tunayani ovava tumoke na yandi wau ediambu dituneto vavo vongudi adiambu ditunete vava tuvovelavo imbevo ya mpita lakani yao ya yitu vuandi dio vavo unu kia kimuna lumbuke mo vava kimbuka kieto ga vansanda ivava tuvuandi mokenena imbevo ya mpita lakani yao ya yitu mokenena mwamu ingeto ya Kikongo idinavo mpasi twayantika moko kieto twakota mnangudia diambu dituneto vava tata Paulo volenda kutuvovesa muna ngangu zinangeo tangidi muna luza zaidi
utuvovesa utukama ntete kimbevo kya mpitalakani ngi kiki nakasidomo wantu ngeikutulanda beta bwakazo kimbevo ya mpitalakani kanti kabeta bakisa kuvo au kina ngi bonenda kutuvovesa ngi kina kimbevo kya mpitalakani. Bon, imbevo eyoyo ya pitalakani nje ya inge tuna yao tuka kwa ku Brazil ye kwenda kunangola tuzingilanga o kuzingilanga atu eto utuvuidi imbevu yoyo ya pitalakani utujikilanga be yoyo ilutanga bona mona mutu na yao enakakala bena ndambu wa mutu kaka ndio yo mutu kaka obakidi kyokyo kimbevu itujikilanga bo imbevu ya pitalakani mudiambu imbevu yo ibabanga bo ndio yo una kyokyo kimbevu kafete vane kibeni moye kafete vange moye kakala yani kaka kakisadisa pasipo kya mana mudiambu nakakala bena ndambu wa mutu wakaka okende yikimbevu lutisa kukibeni nakakobola nakabane muchi o makaka yake mu makaka nakenda sala kuna kune sadila gatomine kala kembote ko então kyo kimbevu kene kyau luta kwa mutu kaka au mambo tuvanga nga itulomba nga yetu bona kimbevu kyakyo kyapita kani dikikilo hapo kimbevu kyapita kani mujambu luta nga kwa mutu kaka ndio una bihambe na ndambo kakala fami kakala kundi kakala mutu wakakali yaka nakala yani bena ndambo wakala bosokala na mono ko bakidi iyo moye waki sengi sako então ekimbevu lutisa ko mutu kaka ama yinja makalanga ipile yoyo banga bilangi yo imbevu ya pitalakani dikikilo imbevu pitalakani então mamma toma kadi wanga mambote bomo namoro bakidi ya imbevu kadi ambo kabine kwa yabo kasi namoro kimbevu bakidi yo fidikilunda ngegaga fidikisadisa ngegaga avakutana ye mutu kaka ndio mutu kaka fidikala bo kakala fami kakala kundi kakala bo na yo imbevu umakadi lange bomo umaluti lange bomo ipile yo tutadigera mu zimbevu zikikiwanga mo zimbevu ya pitalakani jambo lutanga ngena kala kyao na mono kukilundi diko lutisa kwa mutu kaka ingeta tutomene bakisa kikilo nanga ndonga onzo nkango onzo neita kutulanda lutomene bakisa vo imbevo ya mpitakani nki kibdisongele imbevo ya mpitakani yina imbevo ya ina ya onzo no itambaza kananga kimbevo mono ngine kimbevo kikevo kitomene kudi kebako kitomene kudi lundako ekimbevo kya kina kilendi lutampe kwa wana kilendi luta kwa mundu novambelana iya ina ibokelelo vo imbevo ya mpitakani idina vo lutoma vuanda kiki lulubake kunda eno lutoma vuanda lutoma gwa mwamu ndingeto ya kikongo kiki lutoma movo vela mkasivo yeto aonso no bana bevo bange ndinga kikongo bana begwange kikongo yeto kango ekanda dia onso no dia Kongo dia ntotela lutoma bakisa jamambo tutavovelo vavo idinavo tata Paulo utuvovesa ntete ikani imbevo igyo levo itatu inavo imbevo ya mpitakani ya ine imbevo ilutanga kwa wantu ankakavo muntu una ikimbevo kya kina kadikebele ko ekimbevo kya kina kilenda tamba sana kwa muntu ankaka utuvovesa nja imbevo yoyo mpati endonga onto ne yatoma bakisi bon bosi una nangiganga imbevo ya pitakani ya inje kibeni tuna yao wa huku tukiogo kimoshi tutolando tushidi wakituna kyao
ekyokyo ankhuluzeto kaze ikyoko mudambu mvula zole za mbimba setuna kyau eyayi ya tatu mugiza zingila kyau tunanga kikilwanga bomuna coronavirus muna ndinga kikongo katuna kyau ko mudambu ankhuluzeto kaze ikyoko ankhuluzeto kaze ikyoko kaze emuna imputu yakikilanga bo coronavirus yoyo coronavirus ituna yau ehunu emambu maukulu tufete kanina imama ava baka kyoko kimbevu fete mvanga mambu mayinja fete kikeba wasukule moko wabaka bimaji watulame na moko watoma kanga enwaku yemezo maku mudambo bo enamono mutu na kyawo kobwele mutu na kyawo bakedi muchi enamono ngere na ndambo baunanga eyo kobola eyo muchi enamono bo emezo metire ebena ndambo ako namono bo kuna ye mambu mena makangirange meso yenwako bakidikyo ngeyo sidi owo tomene cho bak namono be usukwiri mogogo ishimbiri bena simbu kyoko ka simbiri ndio na ikimbevo enge yepe bakidikyo tau emambu kibeni momo tufete kanani yananga imambu momo namono bo kuna kimbevu go fete kitatila namono bo kimbevu na kyau fete kitatila pe wakala ngekaka eovuidi akala mafami akala akundi akala bo oto osozeye aukulu kalendi kala benendambo ko pasibo kabaka kimbevu ko imambo mongo ekyokyo ikyathe ejazole akimbevu kyakhobola ekyo kikalabo mutu namono bokobwele enge benendambu bauna bazingilanga benendambu enamono bo kukikebeleko ewo au kulwazingilanga kwangeye lutisi kyoko kimbevu kyakhobola kikalanga bo namono bo kibakidi enge mutu kulenda dia mvimba ko yakwa kukhasi bindamu nabo enamono bo kibakidi enge mutu menetanda mudiamu wabe bindamu kakadyanga eko kodya wakelenge kwao kaodya ako emenetanda eni tupo sido yomokele mudiamu wabe kudyako menetanda eni tupo yomokele mwe umakalanga munakalanga pipa utoma lekanga yambote go mudiamu nge mutu kudyako o tuma dyako kulenda ngatoma kala yambote go kulenda anga pe toma funda kulenda anga pe toma boba yana ye atu yo vuidi entanke kukimbevu kya khobola namono bo kibagdi nge muntu kibelu shidi wawu tomene beba mudiambu mamu mayinja makuiza kukalanga yani kulenda anga jako yinyeko kulenda anga zinga kulenda anga lega ko nge muntu pemene tanda emomo maumole imaladi kibeni tuto matadijela ange yeto edi odude tete ya tamakwani edi akhobola yetu kunu tuzemu yetu kunangola ato ayinje na mawu kwa kupi Brazil ayinje kibeni na mawu momo maladi tolishela edi odude kakadiapa ikutoma kufienge sange yetu watu kaza ambula za uzole tutaluta tuka una mvula funda mole imu wawe tusidi wawe pasi imu handa tunanga mwene emomo maladi mapira yoyo matoma kalanga bo tufete kitadijelanga kwa inja tufete kalanga keba benandambu ndio tunayani mudi hambo momo maladi menangina mawu na manabo kikebele komuno luta malutanga vita kana mavita kalanga
pipi samabati langa kondi oyo mutu wena yani benandambo mono wena imambo momo tuto matadishelanga mayinja kwani bosu unangikiri mu maladi mayinja mato makalanga kibe kasi momo mamole mayinja ndonga ito mambo bakanga mwene imambo momo ikibe ngangela bebe ingeta tutondele kikilu munambutu zaku papa munampovo zaku munamvutu zaku takutofana kikilu mvutu zaku zatoma kiazina nanga mpendonga ya onzo nita kutulanda beta toma bakisa jamambo tutavovelo vava ilinavo mambo tu nyamambo mampile ya itufite natanga mwamuki mvuka kietu mpasibo indonga ya wantu yeto onzo nutuvovange ndinga kikongo twabakisa ngampe mambo kadi ntamu zankaka wantu ankaka endinga za mindeleke betoma zo bakisanga ko yani mukikongo kaka kitetoma batsilango mambo ilinavo tufite kuizanga ye mama mbile ya kaka zetu ngudi zetu tomana sisa kuna mavata metu namuza kaka indinga za kimputu basi zikubavanga ngake betoma zo bakisanga kanti votu idie mambo munandinge twavata munandinge takikongo yampeka basala kunima ko bakisa betoma bakisa idinavo kwa yeno onzo no kangwa Kongo diantote la luta toma bakisambe imbevo ya mpita kani inavo ekimbevo kia kita kututokane saito onto nonzaya mvimba ekimbevo kio kina kimbevo kia mpita kani kadi ekimbevo kio mono vongi na kia avo kibikebedeko ntamba kese kwa wana ntamba kese kwa wandu salanga ya ntamba kese kwa ndonga ya onto no idi audi na vo kibokelelo imbevo kia mpita kani idina botuna mpe ekimbevo keto kya kolo kwani tutomene koza ekimbevo kya nkovola ekimbevo kya ati vomono ngine nkovola o wantu nkake bene nkovola ko voki tomene kudilunda ko voki to kibakidi enkaki lwanwa ko yatula wana wantu aonto no bena uvambe lame ekimbevo keto baka bebaka kyo idina bo imbevo ya mpita kani ina imbevo ya yingi kikilu ina ibokelelwa nga imbevo ya mpita kani eya ituta vovelo vava inaka kavo imbevo ilenda luta kwani kaka mwanda kaka utavai kamna nwame imbevo kivyokele kanti inampe imbevo yankaka ibakilwanga munalle kwa tusatilanga munani tuzeto muna nkuta kanizeto imbevo ya yingi inavo ibokelelwanga imbevo ya mpita kani kanti uno kya kikikilu tunavava yo papa yo papeto unavo yani unansadisi a mavimpi mayeto wantu yani unanguki a mavimpi mayeto wantu yani kikilu otoma kutu usasila otoma kutu kobesa mana yani kazai kadio muntu zaidi maonto no kenako kanti munandambo yani kazaidi posike kutu vyokesela mpe ensamo wompasi yeto mpeto abakengangu twaluka wau na kikilu kiaku kiangani ubaba kikongo kaka tuvovelanga omwa kikongo kaka mono kuti emputu falance English ebaba ke imoneka ko vile vilanga obaba ke baba kikongo kaka wana tumuna kikongo umbaki dikikilu obaba kanti ko wizidi bo obaba tukatu kilivo wizidi kuna kimputu moke na kancho obaba mono wanta kikongo kaka mbaba inavo tekikilu tupete kikilu zangula endingeto ya kikongo idinavo papa Paulo fofa kwa kufomfofo nawa nze ochidi wa umuno kiesi kibeni ngina kyao inge kibeni kudiambu ya indinga twalongoka kuna kikulu kietu enge ye ku Brazil unanga bono pe ku Brazil unanga katuna yendonga ku kibeni yo imbo bangayo wa umuno kwa kutu enamona bo baka ibo banga babo akita etata ye mama kelenge mabibi afa kwawo awole oje kelenge kya lumingo kya ukulu oshiwun enatsika magaga emambo yabengenge yabange sina esinga kwakitate mama intangwa yabo belenge gikolo yabo baba ndambo baba njete so baba kabena kwani mutu kipo bakasi wabo yoyo indinga tolongo eyoyo indinga tusasila eyoyo indinga kibeni ya kifumu tobaka yetu
Tau indinga katulendi vila kanako. Tuka boba maladi o kimbevu yo pita lagani. Osuna na ikirabo imbevu ya yinje inkalanga embakazani pe za yinje zikalanga. Ezakaka muna muanda bosuna ika. Ezakaka muna maza na mono muntu ndio yone kimbevu wele kwana obebese maza momotu nuanga yani pe obakile kimbevu. Ezakaka utubakilange zozo imbevu muna menga. Namono ndio yu muntu rene menga. Kashi imbevu kena kyao emenga mani na mena kutulo ko mutu kaka ndio yu mutu kaka obake dikyoko kimbevu kena kyao kyapita kani ndio yu nakala yemenga kabaki. Yao ekeba zetu zifete kala teni za yinja. Zifete kala munakala bo onamono bo bakisi bo kimbevu na kyao fete keba munapila za ukulu. Munapila za kala, munapila za fipe menga, munapila za fipe maza, munapila kaka za kala bo kulendi kobola benandambu ndio oyo uiri bo keneye maladi ko kashinge maladi una mawo. Ntamo ezo imbevu kibeni pita kali zibaba kibeni yetukulu to toma kikeba. Mudia kala bo kataluti sa pasi kondi oyo una benandambu wetu. Kakala mwane eto, kakala nketu eto, kakala yakala lietu, kakala nkundi eto, kakala kumutu tuseye, tufete keba kwa inje kibeni. Udiambu zozo pasi tuna zao, etu tokisadisa, pasipo za luta za ukulu, yetu kulu tokala kiambote. Diambu namono kukikebeleku, pasi zozo lutisi zo kwa mutu kaka. Enge yetomene toma kasi ndio mutu lutisi pasi, mupasi kaka toma zingi la kaka. Então, ditu toma zingi la, ditu toma kambi la kibeni, bona mono bo, kimbevu kia pipo itauna kiao. Otoma kikeba, wakeba di ake owo vuidi, owe na benanda hambo, otoma kikeba kibeni, kete kikeba. Mambo mwamoto kikirangi, samu yo itu makamba. Yuwa wani wowo, yuwo kikilo tomene mfova, Tata Paulo, yuwa wowo, umuntu vonavo, otomene kudizaya, kimbevu kiani kena kia mpita kali, kadi vena ye imbevu, kimbevu kianka kilenda kalawani kia mpita kani, kanti voki sadisu, umuntu mpe osasu kidikwani. Kanti vene imbevu yankaka ya mpita kani, kimbevu kia kina votamba kesi kiokala kwa muntu, ngeye kusasuka kwa muntu mpe bakidie kyo, kesasuka kwa kumini bevu kia vukenvu, ate muntu kefua kiao. Idinavu, mkia malongi, pete vana kwa wantu, bana penavo, bazaidi kwa ovo, ekimbevu kingina kiao kia mpita kani. Ekimbevu kia kingina kiao, vomvene kyo kwa muntu nduwayo na alusi ngudwani bebe. Okumini kaka zingi la mnanlongo. Keki sasuka diaga kikimbevu kia. Vene ndonga wantu, ivangilanga, mama mpile yonkia, malongi, ulendi kubavani. Bon, bosuna ikidi, impile yo kwa nikibeni. Mudiambu yetu ta imbevu, iyo ya pita kani, namono bo bakidikyo, keki sasuka nga diaga ko. Tau namono bo tomenikiza ya kibeni bo kimbevu na kiagu, keki sasuka nga diaga ko. Então, eluzingu luaku ufete kala luakaka. Engindu zaku zifete kala zakaka. Engindu zaku kibeni zifete kuba mabobo. Unu mono kimbevu ngina kiao. Fete kikeba kibeni. Osu invangila. Ena mono bo kibangi di wamboteko. In luti sangi kia kimbevu wampangi amadiaka o kwa mutu kaka. Ndio yupi baki kyo kimbevu mwene kalenda diaka kisami yako. Então,
Mambo tuikiri mama. Namoro nge pangi. Nge mutu vuidi. Namoro kimbela. Kiambo tekia kutata Pepito Kinkela kiambo te tutondele kiki. Kadi ambo kwe tutondele kiambo tekiani eri pangi to kotele muhamodu sidi wa moko kieto. Uruna ngikilanga namoro bakidi kibeni yombevo futi kikeba. Keba yake ovuidi. Keba yake ndio yozeye. Keba yake ndio yomene ndambo. Pasibo engeye enamonabo unakiau wakisadisa wabinwe milongo wankembe pasibo wanwamyo kasi wakala yengindu za mbote ezo zongindu za lusadisu ezo zongindu zikalanga boza kipangi bo nana monongerere wabo monongerere mono yakisadisa kasi kilindi lutisa diaga kyakimbevu ko kwa mutu kaka ndioyo nzeye ondioyo lebelezaya ava mpango mumambo maukulu kasi fitikala yengindo eba kwa almai Mama Silvia bido kavo vele awe tufuete kebela aleke ye wanetu we ba fete kebisela ovo ba fete vanina engangu kwa aleke yo wana muna mambo matadi embevu ya yampita kala bon kosuki mbevu yigimbevu bosuna zikigera kosuki mbevu yigimbevu imbevu ya ukuru ya pita kani kaikalanga ko pila imosi eya kaka bosi unangi kilanga namaro kimbevu ekyo unakyao kakinkalanga yelu sadisuko kimbevu ya kaka yo kimbevu kalanga bo enamono bo negwana ne mutu sangane ne mutu ekimbevu kiruti ekyo kuna muru kina kyao kulendi sangane ne mutu namoro mutu sangane na yani watomake bakibeni wabanga maukulu bomo makalabo mamma mbote asibo kulutisi kumutu ebo kimbevu to kyo tunakyawe wau tusidi mvula zole yendambu situnakyawo emambo matoma bangwanga kibeni emomo munatuika munangati kilu ya moko zetu fute inkeba emunanwa yemuna mazunu asibo na kobola o nabange muchi emuntu ndio yebena ndambu kabaki emezo magwe yemega magwe alendi eman kaga fete subula kibeni moko kwa inja watuli putu bena ndambu bena mamoko mulia sabo na simba mutu ena simba kyuma emuntu ndio oyo wene simba kabaki maladi momu na maoko hasi edyambu lya tete enamona bo zeu kwani bo maladi una mau mwene kwenda kadidi aka bena ndambu bena akundiko bena ana bena nkazaku bena nketu aku bena yakundi yako bena pio sala kumosi ngeka kafete kala kumosi kudiamu pasibo ekyo kimbevu namona bo kidutidi ava kwenda sanganana dyaka yatu ovui então momambo maukulu kibeni matoma nkalange funu kwa inja pasibo enamona bo kimbevu ke pita kani una kyau kuleli kilusa ko enamona bo kimbevu ke kobola una kyau fwete ngadika enwe longo emyomyo eyeto watsangana kani tu sonekanga I wakalaka ngemosi eyo yolumbo ya tete pasibo namona emilongo myomyo tonwa muvanga benange mamambote ava kwenda sangana yato akaka kulenda lutisa diaga kukyo kimbevu ki pitakani kwa watu akaka então mambo maingi kibentu fete panga namona bo kimbevu na kyao kulendi kala benandambu atu ovuidi atu ozeye atu otasadiza au kulendi kala benandambu jambo lya tete ngeka kafete kala pasibo wakisadisa tete amana bo kisadisi tete ava kwenda diaka kuna wana ndambu kuna ovuidi au mama kibeni imamu matete fete banga ava kusadisa mu milongo ya mamu makaka diaka
ingeta wao kwa nikikilu o Papa Paulo tomene vova yani unanguki ama vimpi mayeto wantu idinavo o mama silga kal tuvudingivo wei bafete vanina bafete kebesela o baleke yowana muna mama tadi ekimbe boku kya pitakane wei ncham wei bafete kubavo vesela wana tutaguta o malongi awei tufuete keba aleke ye ana iwawo we bafete kubakebesela vo oye eva va kwendi kwe eva va kubangi kwe kimbe voka kyambi we bafete ba bosi unangikiri emoko kibeni idiambu dia tete dito makalanga dia mbote oluna benandambu ye fami ya kundi au kuluvuidi fete moke na kibeni ko awukulu udiambo awukulu namono baze osampangila empangila kwa mbote apansinga pangila enamono bokaze mo kumo mambo kalendi pangila ko namono bukimbevu kilweke yakala muna fami yalinda kala muna fami etukulu tufete kiozaya bukimbevu kingandi kilweke ndawe kimbevu namono bukilweke emoko kibeni kya yetukulu diambu kibeni dito makalanga diambu diambote ana kalanga yeana yaleke yapandi yanketo yeyagala yenukuluka kanamoro bimogere boy emwamuchi emwamuchi tutamboke alatu kidi wao kimbevu kilweke kasi okilweke yetukulu fete kikeba wetu tede kikebela halo nani utokutuboke nani utokutuboke mutoka kutuboke le halo nanga izengo kele kadiambuwe otunengiga mamutokiga be emmoko ikima gyatete kibeni emmoko yetu kulugaga akalana kazi akala nketo akala yakala akala nkundi ikima gyatete utubokele na halo Kiambote kieno enengo Maria. Kiambote kiaku kiambote. Mono Tata Gonçalves. Muta Gonçalves, kiambote kiaku. Enengo Maria kadiwa ukivungi na kiau. Kiuvuki akingi na kiau. Zolelezaya. Kadiwa ukesiwo tuzega kavo. Emasemeto kazola nga moke nako. Etango zake gape. Ema mawoso no munagitwenga makwena mona tiningi kazola nga songe sela kweyana sungula butu muna mambo wa matalivo imbevo wao matoleza yemono weye wao yeto yana tulena zaila bo ya imbevo ya pipi tauka ya pipi tako landila ko masemeto katoma zola nga moke na yeyana ko kadi matu sehemu pile yai emase kazola nga moke na yana ko ijai kiuvu ya mingina kiao tutondele kikilu tutondele Tata Gonçalves be munamboke lwako wa utulanda mamusinga pasivo o Papa Paulo yani unanguki botike kukula emza halo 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 kangandete etu kyako kwa kuna mama onte zutavuva meta kutuvutukila idina kutakutuwilako halo halo mavimbi meno kwa mono mavimbi jambote ngumwa kunani kwewe utakutubokelela
Allo. Bon, kadi ambuko wabo mama ukulupanga mabanga singa bulidiwo utomene nzengu kalemele nzengu kadi ambuko. Tomene tonda mudiambu ya mbuta mutu ndio uyubu idigo. Chapila kumbali nani? Gonsalve. Mbuta mutu ko salve tomene tonda kya ingia chambote kyaku boso utopopela ekwa kunchia ukulo ndikali utopopela. Yani kunangola kita kutulani. Bule utojubula. Emambu mama yetonganga zalulongo. Zalulo bange loloki lwa mutu. Emaladi emomo mapita kani utuzai sanga bo imama makalanga bo mutu na mao. Enamona mo kakikebeleko obioto kese mo kwa mutu kaka. Obita kese mo kwa mutu kaka. Imamu makikwambo imbevo ya pita kani. Mudiamo namona bonge unamao mama unamao unawaya kukimbevo. Hata po. Halo. Computador. Alô? Alô, tutakugwa. Mama Nkenge. Alô? Mtu kakokotela molinha. Yeto tutakugwa. Alô, kiambote kyako. Sim, kiambote kyena monongenge kuswisa. Mama Nkenge awe yo mavivi. Tuna kiambote andikioshi kaka. Mambo ya popelo mambo mambamba. Kumakati oyeto akulueto ntoni tumonanga opopelo mambo mambamba. Embamba jinavonda matoko yendumba za yingi yambu yambamba. Embamba kimbevo kya mpita kyani. Munamona nkento jingila kijingilanga munaza yakana. Munamona yakala nsualo kuma munakiama kemona yotufina. Kanti munamona nkento golesa kekwenda golesa ngantete kimbevo kyaza yakana. Kanti ketuvovelango mambu mambamba go. Kumekimbevo kya ijide coronavirus. Ekimbevo ketoko muno kunangola yake kimbevo ketoko yele kikala engola ozo ngaya bukumuka vokina kunangolo eto tutuka embu eto tunatangayo kumakadi wandu aonzo kunangola imunizatu kizeyo ko muna kikongo bena kanje baba chinafonda owana matoko yo wana ndumba boshituva bondoki kinga oyawo wana ndumba yo wana matoko sutomwana yakala kuvo corpo a corpo, kuvo nitu ya nitu. Omono kimona hapa mentoniko. Nitu ye nitu. Nitu ye nitu yo ke diambo teko nitu ye nitu. Awei tu fote longe lo wane to kana kutumuna mabu. O mambu mamba kupela ta timofela. O masubo kiama. Masuba kiama. Sabo ya infection urinaire. O masuba kiama. Kuna ngola Waka monanke ndoyo yama kutukita mona talaka kanke ndoyo yama kaka kituta mona ibe boyo ya mpita la kani ya manda sa imani sana kancho mungu kamuteno endongo sabo omono ingo pelele sabo malongi mambamba yo masubo kyama yamu ya ngindu mediaka FM24 ile diaka yamu ya ngindu sabo dokuta utulonga ingeta mama Nkenge tutondele kikilu muna kutubokela bosi yani ongu keto ke kutuvana imbuteto aonto non pasivo twa toma pakisa kikilu kya mambo tutavovelo vava tuvutukidi na kyuvu kya consalve uvenenge kyuvu kya nivo oyeto masi ovo masemeto nsoni bemonanga mkutuvuandisa mpasi patuvovesa imbevu ikalanga bu imbevu ya mbita lakani votu katu idintete nkovola tukatu idintete kimbevu kya kita gyaya nza mvimba kizidi kwa nozono kanti vena ye imbevu yankaga ina ya mbita lakani kanti ipa kilwanga munanjila vo nkenjo yakala
vobele kutana ekimbe vo kilutili vo kwa nkento kikele kilutili kuna kwa yakala voka yakala kikele kilutili kuna kwa nkento wau omasemeto engudi zetu za yeto kikilwa kongo nzoni bemonanga munavuandiso mwana nakuba fano malongi vo emadie odiata ngo woto madiata uvano tula ngokulu fete talentete kwendi kiendi ko tale mbevu ikala ngovanza na ibakilwa wau oyeto masemeto engudi zetu kebefo bangao kabasala kumva mono kuti kinadi yakengudi ko yeseko yasala bako malongi mambile yoyoko wau wei owana tutakuta ovo yaleke ngamalongi wei tupete kubalongela mpasi vo babaka engangu bakala engangu mfofo kwange mina kyambote kyako kyambote tata Rodrigi kyambote kyako tufia ukidi Bom, bige yatige baba. Mamuna ngiganga tete kwa tata Gonçalves na yubula. Wode tu ten longela. O tu vuidi. E wan vutu zi kalozi singapanga. Ezo zi vutu bana. Zamaladi maukulu. Bosuna igidi engendo na Maria bo kuna diaga yese kuna yengudipe emono pekena diaga yengudi ko kena yese diaga amana fwa augulu etatazwa windu ye mama Maria ngombo wofuidi mvula yoyo ya ludidi yepeka tomoke nenge ko muda mapile yoyo kasi wunu nzingulu za kaka setuna za okibeni agitata yakimama nzingulu za kaka wunu etsoni kati fete kala diaka ko mudiambo na tukala yetsoni katulenda moke na yo tuvuidiko na mono wako tumoke ni auko baba kwenda kuna mbazi kalenda banga mambu mambote ko mudiambo kawidiko yengu diese moso abomele unu tsoni kashigele kalimbi kala diaka ko dodokolo kibeni yakitata yakimama katukalidi yake yitsoni kwe ayo yumbamba nakayikanga isanga nesanga mwana nkentu ye mwana yakala ilutanga bomono mutu mwana nkentu na yalutisi ko mwana yakala ne yalutisi ko mwana nkentu emambo mambote mato mavanga kalabo katulendi lutisa kwa mutu kakako mbokeno namono mwana yakala una yau yoyo mbamba kafiti banga bamambiko kafiti kala yinginu zambote kamba yindi oyu mwana anketo kena yani bwe nana tuna bamoshi emono pasingina zao emambukina mawima emama pasibo yeni mwana anketo kabake ngindu zambote kampande ngindu zambote wakisadisa nana makalabo kabenano sadisu lwensukako nabakiri mo diaka mazinge fete kamba kondi oyo mpangi una yani kondi oyo mwana nketo una yani kondi oyo mutu zeye pasibo banga ngelu sadisu mukwenda kebi una ange ovuidi ye ope kuvuidiko mudiambu undu ediambu dia tete zintwalangelu zaisu zintwalangelu keba moko tufwete mokena pasibona mona bo mokene yewo ovuidi yegana yatekelo yampangi yenketu yakala izaya zaye momo mambo utakubangisa namona ko mokene ko emaitu zaye mambo katu. Então, maukulu makalama la anima pipita mapita lakanu makalama malani mapita lakanu ko emokeno imambu makalanga yengolo imambu makutu sadisanga unu kibeni na mwana mokene emwa yisadisengi ndio yuvuidi emwa yisadisengi yisadise ndio yuvuidi emwa yekatu kibeni tufete mokena idukulu tufete mokena kunanzo kuna kisalu kuna tuvuidi tufete mokena yeto kulu tufete mokena
namara tumokende kumaitu saye mambo maweta pangama tukamona imbevo yetukama makaka katulende mosayako now jambo lya tete tufete moke na yetokulu tufete mbobana namara boko tubeneko mambo te kama lwaka mama ingeta ntango tokikilo sei kwenda kwa nokumfokolelo nanga endonga ya onto no itakutulanda batomene pakisabo pasivo muna kiesi sawo muna vano malongi muna vane ndwenga kuna kwa wana kuna kwa leke kuna kwa mpangi kuna kwa kundi mboke neno zifete sunda zifete moke nanga ketumoni nginjo niko mnankati kwanzo moke na mwana ntadi savo mwana kadi ikingana kitewanga bo longo mwana kwenda kumakini kudongi mwana otukidi kumakini omwana wo wakino okuminivo mukuisa kumikena ebindumba mukuisa kumikena bitoko vuandiso mwana zaisa yani mwana kusikolo kuendanga kuna njonkando kwenda tangilanga tumadiato mali talenza ya mambo menamo ema imbevo ya yingine imbevo voba kilikale kimbevo kyambile yayi luzingu lumene ovavana katuna ilongo migukanga lenda nwagogo longo mpasiko muna kundulaka ke egelo koko kagumanzi koke kwendi swalo kokanzi ketuna kikilu kakwabaka mene elongo kikilu mimani sanga gela koko tomadiata mokene no kana kikilu za sunda binavo yetwa kimama yaki papa mokena ngayowana tukatule nsoni tukatula kikilu nsoni ke tukadi engudi za yetwa Kongo imasema yetwa Kongo muna luzi tukade luzi tulolo mpekina luzi tukavyo kama onzo kaka muna luzi tu yeto wana yeto tukumini vose ngudi za wantu tuketuteka mene kwa ingo zambi kwa nikaka kadio malongi kikilovo ngudi kavwani so mwana ame na mkwenda vuani kama mudogo omwana ame na mikadilanga na mifutukilanga kabavo vanga okuna mdanki nsoni keta mona za mwana nikauti inako yetwa ngudi yaki papa mbelu vuandisa ngowane no makala lubabana ngomalo kadi vote ngudi njomo tibe vuandanga ose vana ngambe malongi kwa wana kwa makala vongudi kaka wasala wana ngudi nge bakaka esa lukyase yengudi vanina kaka malongi kukimosi iwawu na kiki mboke neno kiki pete sundanga pasivo imbevo ya yambita lakani ke isaki mwanga nako kadio ulu kinabo twakumakala vo twakuma mmoke na fioti imbevo ya kutukampe fioti kadila munantama Maria Nkenge ingeta mama Maria Nkenge ludi tufete vovanga kikilu kwa wane wao na kikilu yeto ngudi za Kongo Jovita Yowani kiese munalanda malongi munandinga ya nti ingeta kikilu papa Jovita yo kikilu kiese mwamundi ingeto kikilu ya Kikongo idinavo luiza kutulandanga mwamu kimvuka kieto mu Facebook tuna muna malongi makikongo wenda nieme lembo kwa kuna mu YouTube mpe tuna mwamu na Kikongo talk show tulando mwamu na mpasivo twende kumtualo yetu Kongo ketu sodi kaka mambo mana makizo wako mpasi twenda tulontu mambo di mamu nandinge twa Kikongo tutamovovela idinavo yetwa onto no tuzaidio fovedinga Kikongo ketu morning nsoniko tala mono kwa ku Brazil ingina opapa mpe ku Brazil kina kanche Kikongo tutakiovoba idinavo kekikadika kwa yeno onto kutulandanga lugwange ndinga Kikongo usaisa ngapi kwa mkangwa onto no na watu kafunga cha Afrika Kikongo kakako ono yadina kuza moke na nango papa Kikongo kakako kai yendinga nikala onto na za sunga cha Afrika ilikuwa kuna tufete moke nenanga munandinga zetu
basivo endinga zetu kezifukiko mwamu kikongo mwamu kikilu one yatuma kuizila mwamu lumbu kyalo mingu basivo twamoke nanga mvovanchuka papa basivo twafokola kwetu muna luzingu lwetu lwaeto wantu ndonga ya wantu ikalangavo otomeni kudizaya kwa ndivo mono kimbevo kya kingina kyau kimbevo kya mpita lakani kimbevo kimoja kya mboteko kanti umuntu ndana oze okwanikala kimbevo kya kingina kyau kanti okenya timani oyanti kilikwenda mwani se kimbevo kyani kwa ndonga onzo tukamdanki nganzi kenaza utani obaki de kimbevo kyaki kwa kyau wao kafeteke okaya mpe kwa ndonga onzo no nja malonge fete kubafano wantu ampile Bon, boshuna nangikilanga mnangati kilu kiesi cheinje kibeni kitomene kumbaka muliambu boshuna ngila bo vula makuma tatu yezole ibanga kibeni ngine kwa Brazil tekele ye moye ya mokena ye atu o mbuidi muna kikongo ola ya mvimba katule mama ye tata ya mokene nge baba kelenge moyo unu tome kiesi kitomene kumbaka kibeni mumokena ye yenokulu mambo maukulu mamo tuzolele katulende mumokena kudiambu wau ola imosika katuna yao katulende mamaji kasi yo lumbito landa eso zumvule to kuiza ngondi to kuiza na mobibi moye baka katubaka diaka to mokena diaka kabena kwani diambuko diambo chidu wao to mene tonda kwa zipangi kwa nengwa Maria ye papa Panzu ye mwana amakazi Daniel kuna Portugal yani wakembwe engwa kazi zolele mokena mona kikongo zolele nani ba Jalumingu zolele mokena zolele mono mokena kikongo chiwa ya bobendinga yoyu ya kolela kuna bata ukadiambu kwenoko jalumingu mwene tawe yani mwana amakazi Daniel kuna putu mukudulanda kenanga tonda diaka ko yinge tonda mabipi yenu kuluka ko dusidi wao tukadi dikumosi oso atuwidi oso tumokene oso abovele a maukulu momo tantu tomene tonda kibeni enengo Maria tomene tonda wabanda ambu waunanga wambokelanga bosi ku tomokinanga kikongo ingeta bosi tukala moke na mamundi ingete ya kikongo kikiluta tule mputu vanambela tatule falansa vanambela kanti momu kikongo kikilu indinga zolanga ntoma moke ni na indinavo entangwe to kikilu ilueke kwano kumfokolelo ilueke kwano kikilu kumfokolelo mpasi tomanisa ko to ola imosika ga tukalanga yao na moke ni na momu ndingeto ya kikongo kanti kwa matoko yendumba za onzono basa idivo kimbevo kyampita la kanike na kyao kinakinabo ekimbevo kya kivontamba kese kyo kwa muntu ankaka ekimbevo kina ye lusadi suko ekisasukanga ko kimbevo kya mvuka mvu ate kuna lufu ekimbevo kya kekimanako idinavo kwa yeno lukalanga yengindu zina zambi ovo mono kinavo mbaki dikyo kimbevo kyaki mono mpempete kyo tamba kesa kwa ndonga onzo no kitala muntu ko kitala ko kombuta nleke mono kwenda kakankwenda mpasivo ya vutula mbe emambo moma onzo no ovo kimbevo kyaki mbaki kengindu myambote ko ke waunako vovangide mpile ya ina zayangavo ezingu kyako ke kwenda kwa ndako ezingu kyako kufama kikufama kanti voto mene kudikeba otadi nzambi olende siku myangu kimieto mekutuvana ngavo olende siku utanwe longo myaku olzingo kyaku kuandampe kwa nikikwende idinavo tutomene kikilu tonda kwa yingi ndondele kikilu kwa yingi kwa nguketo kwa papa Paulo João yani otambuliri embokelelo zeto mpasivo twamoke na mwamundi ingeto ya kikongo mama tadidi mavimpi mayeto wantu diambu tuvwandi ingofa kelengevo imbevo yampita kani idinavo tulueke kweto kumfokolo
Ndete twamanisa mvene mvovo kwa tata Paulo João Mpasivo kavane mbote kwa ndonga ya ontono kwa kanda diani ye mvovo antuka Mpasivo tafokola kwetu mvovo kwa ngewe na tata Paulo. Ketuta kugwako Nakanga mamina ki utakuwakana. Ika microphone. Kadiambu ko doloko. Oso una tulende tutomene tonda kwa ingia diambu boshuna ngigidi enengwa pe Maria yigidi ena monabo yetu kulukunanzo tumokene tuwobajene tukilongele enzingu kieto kiambote kitoma kalanga ena monabo katutomoke nako koso kwa mutu yebena ndambu yani undambu yendambu katutopo banako boshunu nzosa inji kibendi to mapanga mama pele yo kosuka mutu yefulu kyani atu enda zingilanga munanzo ya wimoshi kalenda anga bobana ko então emambu mo makalanga mambote atutola molenda anga tadijela ko wa umambu ngikidibo akala bo imbevo ya pipita o ya pita lakani lemba kala imbevo ya pita lakani mambo makake momu tuna mau kunanzo tufete moke na yeto kulu kaka tuka mwana tuka leke tuka mbuta tuka nketo tuka yagala mambo makutu sadisanga moko na tumokene mau kulu tadijelo kyambote na mwana bako tumokene ko mambo kwa makala mambote wau boshuna yigidi tomene tonda kwa ingia mudiambu unu tomene mokena yeyenu kulukaka omvuidi pasipo tumokene mwana kikongo na anapo ngonde za inje zilutanga kilenda baba yimutu kukasha uno mubaba nginanga mwene mambo timenanga mbwena kinengwa ngwidi una telefone ya pange nako uchiza kaka za ukuluka mubobana ine yeto nta mwene bomo mama tondo ndolo kina mona boki diambu kilendile jangalesa go hasika diambu baba kala diaka mvua kaka otu mokena o mbala ya kaka yotu mokena o singa mosakaneza kwa maukulu ke bomo mama to menentonda kibeni enengo Maria yenu kuloka kalutuidi tusidio ingeta tulweke kukulo kumpoko lelo amoko kieto mono mpembene mbotezame kwa ndonga onto no kwa nkangwa onto ni tulende mwamuole ai yendonga onto ni kuza kutulando kuni makyambo tekeno ndondele kikilu ndondele mpe kwa tata mpanju yani unakuna nima yo tata Danieli bakala kuna nima bediati sanga moko kieto papa sanda idinavo mvene mpe mbote kwa kanda dia media onto no konto nduno bake sapu ba ya kundanda monon lekeno oyu yatoma kuza kutisunzula mwamundinga kikongo idinavo kyambo tekeno fuku ambote kwa yeno onto no kuminikala munambimpa kwa yeto kwa kungokela yambote atwakotele fuku ko yi kwa nkakambe siuka wambote kadi bakuminikala mumpongolele dandu unakafa ngile njandi yani mosika koze akakabeta leka akakabeta sika makaka sikonda leka yoka katiyati la idinaho kyaku kyangani ekikongo indi ngame dinavo yatoma kuza kudisonzula unadinga kikongo mwamu imvuka keto unatoma mwanyi saka kentangu munandingeto ya kikongo idinavo lutoma sala yoyo atelu mingu lukuiza vonzando zola diaka bosi tukuiza diaka mpasi twamokene na diaka diambu yanka kadiaka dinati kutokubikila nzambe mpasi kutuzamokena mwamu ndingeto ya kikongo yoyo lutoma sala Tamo aqui, aquele estresse.
Maya, Madafi.
Thank you.